Soudain, dans l'ombre douce à demi descendue, crêpe léger, volant l'immensité des eaux, une voix du rêveur troublé fut entendue, pure comme la brise à travers les roseaux. Lente, elle s'élevait du côté de la terre, si distincte, malgré le grand bruit des flots noirs, qu'elle couvrit bientôt leur tumulte et fit taire, au cœur qui l'écoutait, le plaintif désespoir. Elle disait « Oh, toi, plié comme l'arbuste, quand, près de le briser, souffle le vent des mers. Poète, lève-toi, ta douleur n'est pas juste, car, moi, je n'ai jamais trouvé les cœurs amers. Puisque tu veux conduire et relever les âmes, puisqu'un désir ardent d'idéal t'obséda, prends ma voix, prends mon nom, mes rayons et mes flammes, et jette alors bien haut ton cri, Sursum corda. Tu verras qui résiste ou seulement recule, quand je ne serai plus le grand motif humain. Poète, oh, viens alors t'asseoir au crépuscule, seul, les yeux en pleurs, et le front sur ta main. Elle se tut, croyant à l'erreur d'un beau songe. Lui, fils des songes d'or, il dit « Qui donc es-tu » ? Un dieu, mais ils s'en vont. L'homme a mis son mensonge dans la bouche des dieux. N'es-tu pas la vertu ? Sous quel nom t'invoquer ? Réponds-moi, doux fantôme, que ton accent est pur, ou donc l'ai-je entendu ? Es-tu femme ? L'espoir t'accompagne. Un tel baume aux lèvres d'une femme est parfois suspendu. Parle encore. Il allait poursuivre sa prière quand, descendant du ciel, au prodige inouï, belle comme l'aurore à la fraîche lumière, elle apparut aux yeux du poète ébloui. C'était bien une femme, en effet, mais si chaste, si hautaine et si douce en sa sérénité, que les astres, la terre et la mer sombre et vaste l'accueillirent, surpris, d'un murmure enchanté. Son front semblait trop fier pour aucune couronne. On pressentait, à voir son bras fort et charmant, le geste qui brandit, le geste qui donne, et l'étreinte d'amour au long frémissement. Ses yeux profonds, abîmes de tendresse, devaient, tant si doux, avoir connu les pleurs. C'est que nous adorons, nous, si pleins de détresse, à toujours, femme ou Dieu, partager nos douleurs. Telle elle descendait, merveilleuse figure, devant ses pas s'ouvraient de lumineux chemins, et le poète, atteint par cette clarté pure, enfin cria « Patrie !» et tendit ses deux mains.